Aziyar falangor hotár bídiyor mazé onoráre deháiyum, góror mazé boiyóre one keéngorí ekkán sáti thík goríban. Solon bídiyo cúru gorí. Foóila di onoráre deháiyum, sátir cíkor matár guna síri géle keéngorí lagaiban. Añárattún foóila di sáis moto gura mikká ekkán guna luwa foribóu. Yárbaade bídiyot deháidde eilla gorí nisor matát ek dháhodi guna dhúkai diya foribóu. Yárbaade uggúa uggúa gorí hóñla dhúkai diya foribóu. Dhúkai diya céc óile gáñth borabor buwái diya foribóu. Gáñth borabor buwái diya óile gom gorí felac di musori diya foribóu, zaáte thíkthak moto lage. Foóila di nisor matá badá óile, yárfore añárattún uoror matáu badá foribóu. Añára nisor matát zeilla gorí guna di bandílam, eilla gorí uoror matáu bandíyum. Bídiyot dekón de erimma gorí uggúa uggúa gorí hóñla guna dhúkai diya foribóu. Dhúkai diya céc óile, yárfore gom gorí felac di musori diya foribóu, zaáte kúli nozaigói. Ehón añárattún sátir guna laga céc. Yárfore onoráre deháiyum, sátir hañsa hóñlar ban kúli zailói keéngorí sílaiban. Foóila di añárattún fúñcot mazé fúñta dhúkai luwa foribóu. Sátir kalá zeilla, éilla cúta loi fúñcor mazé cúta dhúka óile, yárbaade bídiyot dekón de erimma gorí sílai diya foribóu. Eilla gorí sairó mikká fúñcore gúrai gúrai sílai diya foribóu. Etókkon onorá deikkón, keéngorí sátir guna síri zailói ar fúñta síri zailói thík goríban. E bídiyo banaibóllai añáráre modot goijjé Kemp 17-or Zohir Ahammode.